Šta ti tu uvijek gledaš? Gledam samo kuć. Joj, svake godine isto gledaš. To će me nekad zebati. Pać, hajde ti gledaj, pusti me da ja spavam. Šta se ovo čuje? El ono jedan lopov? Vid lopova. Što mene ovako udari? Ovo baš neka budala. Vidi djeto, ovo me zeza, sad si moja mala, drži ovo. Imam novi plan. Sad si moja, nemaš gdje bježati. Pa to ti misliš. Lopo, vidi me, ja nemam ništa. Sad si moja mala, sad si moja, dođi vamo. Idem ja odavde, ova curca nije normalna, ne znam gdje me više boli. Čiji si ti bila? U WC-u. Jel sve u redu? Da. Ok, ja ću nastaviti spavati.